Azul fell-awen ay imeddukal, akken ma timeddukal, a wid yettabaɛen akk la page Facebook n Dihya. Aql-aɣ nuɣal-d ɣer-wen ass-agi diɣen bac ad nkemmel ayen i d-nebda di tnagit-agi akked Mass Saɛid Xlil ɣef les événements n 80, di tedwilin-nni timezwura. Tamezwarut nehḍer-d ɣef wayen i d-yewwin, acu i d-yessawḍen almi i d-yella Tefsut Imaziɣen. Tadwilt tis snat nehḍer-d ɣef Tefsut Imaziɣen d wayen yeḍran di Tefsut-agi Imaziɣen pendant tous les événements. Ass-agi ad ɣ-d-ikemmel Mass Saɛid Xlil, ad ɣ-d-yehḍer ɣef les aboutissements n Tefsut Imaziɣen, s anda tessaweḍ, akked wanda teddu, en quelque sorte, akked les résultats. Est-ce que newweḍ ar wayen i bɣan lǧil-nni n 80, neɣ mazal-aɣ ur newwiḍ ara, neɣ akka awal ɣur-k, a Dda Saɛid, sani tessaweḍ Tefsut Imaziɣen? Acu d-tewwi Tefsut Imaziɣen i unaḍeḥ ɣef l'identité kabyle, amaziɣ n tmurt n Lezzayer? Amennuɣ ur yeḥbis ara i 80, teḥṣam, yella acu yeḍran i 81, ttwaḥebsen inelmaden di Lezzayer, ad d-nader tajmilt i Kamal Amẓal, d ilemẓi n 20 sna neɣ wwiḍ ara, i iruḥen d asfel, inɣan, ad d-nini imesbaṭliyen-agi i d-yewwin yiwet tiktiwin tiberkanin, quoi, idéologie obscurantiste. Inelmaden daɣen ad ttwaḥebsen, ila acu yeḍran di la Soummam i 81, deg wagi ad ttwaḥebsen imeddukal-nneɣ, gar-asen Ɛaziz Ṭari, Zennati, daɣen d leḥbas, izga akkenni, di 85, asmi i d-tlul tadukli n warraw n ccuhada, n warraw i yessuturen izerfan imawlan-nsen, akken ad arun amezruy amek iwata, ad ttwaḥebsen, syenna ad d-tlal tadukli ɣef izerfan n umdan, la Ligue des droits de l'homme, i yellan aselway-ines imiren Dda Ɛebdennur Liḥya, teɣzi leɛmer, xas yewweḍ atan di 100 sna, ad yettwaḥbes imiren di 85, yid-s ukk wid yettekkan i tdukli-nni, atmaten Ayt Lɛerbi, d Ferḥat, d Saɛdi, d Duman, d mmi-s n Ɛmiruc, d wiyaḍ. Amennuɣ-nni yessaweḍ-aneɣ armi iɛeddan di ccreɛ di 85 décembre di Médéa, daɣen d leḥbas nniḍen, am asmi i d-ffɣen, donc, amennuɣ, amezruy ur yeḥbes ara. 88, yeḍra acu yeḍran di Lezzayer, xas ulamma tamurt n Leqbayel ur yettḥuza ara mliḥ, yeɛni, ur iɛedda ara fell-as kra di 88, cwiya di Bgayet, meɛna di Tizi Uzzu ulac acu yeḍran. Yettkemmil akken amennuɣ, asmi leḥkem yessaweḍ iman-is, yenna-k ilaq ad neldi, ilaq ad nefk tazmert, ad nefk azref i uǧayri akkenni ad yedhem annar aserti, ad yedhem annar isallen, ad yedhem tadamsa, les réformes-nni n 89, la constitution tamendawt n 23 février, deg wagi mbeɛd ad d-ffɣen ipartiyen. Ihi, acu ad d-nini? Donc, wigi irkelli d tiktiwin n 80. Acu tiktiwin n 80? Nenna-d di zwara kan, yessutur tilelli, tilelli umeslay, yessutur tilelli timagdayin, liberté démocratique, akkenni ad tqedceḍ deg wannar aserti, neɣ ad taruḍ, neɣ ad d-nini d aɣmis, ad txedmeḍ, ad tesɛuḍ tilelli-nnek. Wagi irkelli, yeɛni, ad d-nini d amennuɣ n 80, d tafsut n 80. Ihi, nwali daɣen di 89, di 90, amussu tmaziɣt, le MCB, d netta i yejmaɛen, i d-ijemɛen agdud, i yessuturen tugdut, i yessuturen tamaziɣt, ma leḥḥun ar Lezzayer, tiktiwin i d-yettarran, ad d-nini, i d-yettaken turugza, i d-yettaken asirem, s telwit, s ccna, ad d-nini amussu-agi, yeɛni, yemmeɣ mliḥ, xas ulamma d tidet, ɛerḍen amek ad t-ḥebsen. yetteffeɣ ara i tmurt n Leqbayel, meɛna tteddunt tiktiwin. D tidet daɣen Lezzayer deggren-tt akken i ḥebsen, asmi, ad d-nini, tikli-nni ɣer tugdut, les réformes démocratiques, tifranin-nni yeḍran i 91, ufiɣ-tent ara fell-asent, neẓra acu yeḍran. Lezzayer imiren ad tissin ad tɛeddi, yeɛni yiwet lḥala n way qrib tenger, la décennie noire, tazzla idammen, yeḍra uxeṣṣar, ukan d tiktiwin-nneɣ i ssexdamen. Ur nettaweḍ ara wanect-a, tili tamurt n Lezzayer teffeɣ-d si ṭṭlam, teffeɣ-d ar tafat. Lukan ihi nezmer ad d-nini ma yella kra usirem, ma yella kra n ṭṭmeɛ i tmurt-agi, ilaq ad d-nuɣal ama, yeɛni, ad d-nuɣal ama d asif n 80, ad d-nuɣal ama d la source n 80, xaṭer tesɛa, yeɛni, yiwen n yiswi, yiwen n wahil, usirem, deg wayeg, yeɛni, Izzayriyen ad idiren di tlelli, di tugdut, wagi, yeɛni, deg wayeg, c'est un projet de société moderniste, démocrate, yewwi-d Rebbi, d wagi kan i d abrid. Ihi, xas ulama nekni nugad, xaṭer nutni wten akk amek aɣ-ɛezlen si 80 neɣ meqbel 80, yewwi-d Rebbi si 63, tamurt-agi n Leqbayel i irefden tiktiwin-agi n tugdut, tiktiwin-agi n tlelli, tiktiwin-agi, ad d-nini, tatrart, la modernité, ɛerḍen amek aɣ-ɛezlen, ad nettwali ad teffeɣ sagi tamurt n Lezzayer, teffeɣ-d, yeɛni, ɛerḍen daɣen amek ad sbedden tamurt n Lezzayer, ad d-nini, contre tamurt n Leqbayel, wagi, yeɛni, ur zmiren ara, ur zmiren ara, axaṭer d amennuɣ-nneɣ yezdig. Tiktiwin-nneɣ, yeɛni, zdigent, ṣfant, d asirem, ad d-nini, ur nettettu ara daɣen belli imeɣnasen ur ḥbisen ara amennuɣ. Nuder-d tikliwin i yelḥan, i yellan di 90, akkenni ad d-awin tamaziɣt ar tesdawit, ḥellan-tt-id. Imir ma ad d-nesmekti d lkumca inelmaden i d-yezzin i Dda Lmulud i teɛrict-nni i s-fkan di tesdawit n Lezzayer. Ass-agi, aql-aneɣ s iɣerbazen, s les facultés n tmaziɣt di Bgayet, di Tizi Uzzu, di Lezzayer, wanda nniḍen. Ur numin ara yiwwas, yeɛni, tamaziɣt ad tuɣal, yeɛni, ad tekcem tasdawit n Lezzayer. Xaṭer adabu yugi-tt. Meɛna nḥella-tt-id s umennuɣ-nneɣ, s telwit, meɛna nḥella-tt-id s umennuɣ-nneɣ. Syin akkin, inelmaden n 95 ḍḥan, sebblen aseggas n leqraya. Aseggas n leqraya, ami i d-wwin daɣen ad tekcem tamaziɣt deg uɣerbaz amenzu. Tettkemmil kan akkenni, ur nettettu ara daɣen ilmeẓyen-nneɣ i yeɣlin di 2001, tafsut, meqqan, tafsut taberkant, xas ulama tafsut tezmer ad tili d taberkant, meɛna idammen-nsen, yewwi-d Rebbi d aǧuǧeg i ǧuǧgen. Tfehmeḍ? Wwin asirem. Iḥellan-d imiren leḥkum, xas ulama yeggul Butefliqa, skud yella di leḥkum, ur tettili ara tmaziɣt-agi d taɣelnawt, ur tettili ara d tunṣibt. Nessaweḍ amennuɣ deg ilemẓiyen-nneɣ, tilemẓiyin-nneɣ, ssawḍen ami tamaziɣt tuɣal di tmendawt. D tidet, nekkni tura ur nɣelleḍ ara. Axaṭer wigi, ayen i k-d-fkan s ufus ayeffus, ad ɛerḍen ad wten amek ad t-awin s ufus azelmaḍ, ur teṣfa ara neyya-nsen. Neyya-nsen, yeɛni, ur zeddig ara ar temsalt-agi n tmaziɣt. Mazal-iten, yeɛni, ssexdamen taḥraymit, amek ad tt-rẓen, amek ad tt-ssamsen, amek ad tt-sxelḍen. Lameɛna, wagi d ayen i d-nḥella. Tura, seg uzekka, ma ibeddel leḥkem, ur zmiren ara ad d-uɣalen ar deffir. Ur zmiren ara ad d-inin ulac-itt tmaziɣt. Ur tezmireḍ ara ad tḥebseḍ tamaziɣt di tesdawit. Ur tezmireḍ ara ad tḥebseḍ tamaziɣt, ad tt-id-tekkseḍ si tmendawt. Ihi, ayen i d-nḥella d aṭas. Yernu mačči kan ar ɣur-neɣ, wala lǧiran-agi-nneɣ, ar watmaten-nneɣ imaziɣen n Lmerruk, ttekkan deg wayen akka i d-nḥella. Ihi, syin akkin, yewwi-d Rebbi tamaziɣt akken ad taf iman-is, ad taf iman-is asma ad tbedd ddewla lqanun, ad taf iman-is asma tili tugdut i tmurt-nneɣ, ad taf iman-is di tlelli, amek i d-iqqar Dda Lmulud, iqqar-d yeɛni idles iḥwaǧ tilelli. Mačči d ixxamen i yeḥwaǧ, ma afrux ma terriḍ di lqefs, yettaf ara iman-is. Ihi, tamaziɣt neɣ idles, acu i yesḥeqq, acu i yeḥwaǧ? Yeḥwaǧ tilelli, une liberté, akken ad tesnulfuḍ, akken ad tqedceḍ, akken ad telḥuḍ deg wahil-inek. Donc, akka amennuɣ iḥebbes ara, amennuɣ iḥebbes ara, ad d-nini, xas ayen i d-ḥellan, tezmer azekka ad d-zzin fell-as. Ihi, nessaram wigi ad d-yettenkaren, imecṭaḥ-agi, ad fehmen belli amennuɣ-nneɣ tura qrib ad yaweḍ, qrib ad d-yessi fell-as lqern, mačči ma nekkini, ma waliɣ igerdan ttmeslayen tamaziɣt, ma waliɣ igerdan, tiḥdayin neɣ d arrac, qqaren tamaziɣt deg uɣerbaz, ad d-nini wigi nessaram-asen sya ar lqern, balak tamaziɣt-agi teffeɣ-d seg isennanen. Ameɛna ilaq ara neṭṭes. Yernu ilaq daɣen ad nerr tajmilt kra n wi tt-ittarun, kra n wi d-yessufɣen ungalen, imedyazen. Tura nekk ad ɛasreɣ tajmilt i umeddakel-iw Nayt Ɛebdellah Muḥend, illa nniɣ-as meqqar keččini tennuɣeḍ ɣef tmaziɣt, ad tt-tessexdameḍ, ad tessufuɣeḍ tamedyazt, ula ungalen. Ass-agi, amek i qqaren zik, wa ihedder-itt i wayeḍ, ass-agi di lkaɣeḍ, ass-agi attan, yeɛni, s wazal-is, il y a une production s tmaziɣt, d ayen yessefraḥen. Asirem ilaq, asirem ilaq, ur iḥebbes ara umennuɣ, nesselḥa-d, ma nwali ansi d-nusa nekkni, wayeg ur tezmireḍ ara ad tmeslayeḍ taqbaylit deg iberdan n Lezzayer, ass-agi anda tewweḍ, yernu tella tayeḍ daɣen, aniqal bɣan, yeɛni, ad ɣ-ɛezlen, mi nwala annay n Tmazɣa yeffeɣ-d di tmurt n Lezzayer, deg wakal n Lezzayer, ama ar ccerq, ama ar lɣerb, yeɛni asmi bɣan leḥkem-agi di tegrawla-agi n furar n 19, akken ad snekkren Izzayriyen deg umennuɣ deg Izzayriyen nniḍen, deg Leqbayel, ad ɣ-ɛezlen, nekkni i d-itteffɣen s wannay-agi n tmaziɣt, ad nwali tezzi fell-asen, yuɣal annay-nneɣ, neɣ annay n tmaziɣt, ɛla kulli ḥal, yelḥa Lmerruk, yelḥa ar Tripoli, ass-agi atan di tmurt n Lezzayer ukelli, meɛna amennuɣ ad ikemmel, ad ikemmel, acu d-nḥella, nḥella-d tiktiwin-nneɣ tteddunt, tteddunt, amennuɣ-nneɣ yettkemmil, asirem yella, daɣen ad d-nini akka i d amennuɣ, ad taẓeḍ, ad d-twexxreḍ, skud llant tilawin akked irgazen i irefden tiktiwin-agi, i irefden tamuɣli-agi, i irefden amennuɣ-agi, yeɛni nekkni numen belli ad naweḍ s iswi-nneɣ. Tanemmirt-ik, ayen akka akk i d-tenniḍ d tidet, am akken qqaren zik, qqaren-ak win mi yeɛreq wanda iteddu, ad yexẓer ansi d-yekka. Voilà. Ansi d-yekka, kunwi tekkam-d akka i d-tenniḍ, tekkam-d seg wasmi ur tezmireḍ ad d-tneṭqeḍ di Lezzayer s teqbaylit, am warrac akka refden. Tura yewweḍ, aql-aɣ ad nettmeslay ɣef tmaziɣt s iqerray-nneɣ deg yigenni, déjà, diɣ tewweḍ tmaziɣt ters di la constitution, xas ma nutni sersen-tt s lxuf, ahat kan bac nous calmer, mais l'essentiel ters di la constitution, belli tamaziɣt elle est langue nationale et officielle. Neẓra belli ur s-fkin ara di l'application lḥeqq-is, ur s-fkin ara lqedr-is di l'application, mais attan ters tura di la constitution, i ulac wi izemren ad tt-id-ikkes. Donc, wagi akk, c'est un avantage. Aussi, ad k-steqsiɣ, Dda Saɛid, di tefsut imaziɣen ar dagi, zik icawiyen, par exemple, akked yimẓabiyen, ur ttbanen ara mliḥ am akken i d-banen lesnin-agi ineggura, deg mi tɛedda tefsut imaziɣen. Zik d Leqbayel kan i yekkaten s uqerru ar zdat, d Leqbayel kan i yettnaɣen, mais ar taggara-agi banen-d ula d icawiyen d imẓabiyen ad ttaẓen ar zdat, ad ttnaḍaḥen. D ayen yellan, ur tettu ara belli yella lḥers meqqren fell-asen. Xaṭer lukan azekka, nniɣ-awen-d, lukan azekka ad tili tilelli, ad fetḥen tiwwura, ad ilin Izzayriyen s leqder-nsen, s izerfan-nsen, tiktiwin-agi ad mɣent mliḥ, xaṭer tura nekkni njerreb ma nruḥ ad nexdem asarag berra n tmurt n Leqbayel. Nruḥ ad nexdem di tesdawit n Sṭif, neɣ tesdawit n Lberǧ Buɛrariǧ, neɣ ixi di Leblida, ṣṣbeḥ ḍara, ad truḥ ɣer tesdawit n Lezzayer, nruḥ yiwwas ad nexdem asarag, nenna-ak a weddi ad t-nexdem di leqraya n tsertit, n faculté des sciences politiques, yenna-k dagi ulac lpulitik. Yenna amek, la faculté des sciences politiques, yettwaḥrem lpulitik. Donc, ur tettut ara wagi, daymen ad yili deg wallaɣ-nneɣ, ad yili di lbal-nneɣ, belli leḥkem, adabu, yebna, yeɛni, ɣef lɛesker, c'est un pouvoir militaro-policier, yebna, yettusemma, ad yekkes akk tilelliyin, ad iɛass akk agdud-ines, ihi nutni ɛerḍen amek tiktiwin-agi, neɣ timuɣliwin-agi, ad qqiment kan di tmurt n Leqbayel. Ma neɛreḍ ad neffeɣ, yella lḥers meqqren ɣef watmaten-nneɣ di tmurt Icawiyen. Teẓram acu yeḍran deg watmaten-nneɣ n Mẓib, teẓram Kamal Fexxardin, ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma, meskin, iḍeḥḥa s leɛmer-is akken ad d-iḥelli izerfan i watmaten-nneɣ n Mẓabit, ama i ddiyani-nsen, neɣ ama i tmeslayt-nsen. Wagi, ur nettu ara belli leḥkem mazal-it, yeɛni, d-nini, di les méthodes-ines, mazal-it di lḥers-ines, xaṭer iban-d kullec. Ass-agi, seg imi yekkes lexyal n tebḥirt, aselway-agi ttarran akka d lexyal n tebḥirt, belli zeɛma d leḥkem, ad d-nini, civil, iban-d belli ass-agi d takaskiṭ i yesɛan ukelli, yeɛni, Lezzayer gar ifassen-is. Fehmeḍ? Amennuɣ mazal ar zdat, donc, mačči, yeɛni, sɛan deg wul-nsen, sɛan deg wallaɣ-nsen tamaziɣt-agi, ufan ara iman-nsen ttwaḥerṣen mliḥ. Nniɣ-awen-d, yeɛni, lbaṭel i iɛeddan ɣef watmaten-nneɣ imẓabiyen, d ayen iqbel leɛqel. Ttwaḥebsen d iseggasen, d iseggasen, à perpète, di lbaṭel. Kamal Ddin Fexxar, iɛedda, wwin-t akkagi di lbaṭel, ami yeḥbes učči, ur d-lhan ara yis, ur t-dawan ara, ami yewweḍ leɛfu Rebbi, ami yemmut. Wagi, atmaten-nneɣ Mẓab, ar ass-agi, yella lḥers meqqar fell-asen, akkenni tiktiwin-nneɣ ur ttawḍent ara ar ɣur-sen. Ad k-d-fkeɣ kan amedya. Iruḥ yiwen unelmad ad inadi ɣef tmaziɣt, dihin, tama-ihin n Tlemsan. Idurar-nni i tusa, mazal ssawalen tamaziɣt ar tura. Ihi, wwḍen-t-id iǧadarmiyen, ini-as: "Wacu akka txeddmeḍ?" Ini-as: "Nekk ad ttnadiɣ tamaziɣt." D amusnaw, yettnadi, tesdawit, c'est un universitaire. Ini-as: "Ruḥ ar tmurt-ik ad tnadiḍ, mačči dagi." Donc, leḥkem-nneɣ, yeɛni, yesla, yesla. Meɛna, yewwi-d Rebbi s umarteau-piqueur, wissen ma s-nessekcem kra n tiktiwin, tfehmeḍ? Donc, wagi, yeɛni, ad iḍul, ad iḍul umecwar. Ama tiktiwin wwḍent, yernu nessaram, avec le numérique-agi, tiktiwin, ad d-nini, asallen, tiktiwin, teddunt s lemɣawla. Ama teddunt s lemɣawla, wagi daɣen, ad d-nini, d ayen yessefraḥen, d ayen yezmer ad ɣ-iɛawnen deg umennuɣ-nneɣ. Tigi d tid ur zmiren ara ad tkunṭrulin. D anda ulac timqessin. A Mass Xlil, tbedreḍ-d Lmerruk, Tripoli, les îles Canaries. Acu n l'incidence i yesɛa le 20 avril neɣ Dda Lmulud f les Îles Canaries? Axaṭer yella yiwen, le leader-nsen, Antonio Cubillo, i yesɛeddan, il était en exil di Lezzayer, yesteɛref belli asmi d-yusa kan, ussan imezwura, imlal d Dda Lmulud, d netta i t-issakin. Netta i t-issakin i la question amaziɣ di l'Afrique du Nord merra, d ayen i t-yencouragin bac ad idéclarer l'indépendance des Îles Canaries. D tidet, xaṭer ula d amussu aɣelnaw, le Congrès mondial amaziɣ, qal ad yili dinna, di Tkanariyin, d tidet, xaṭer d ayen yellan, tella Tamazɣa, ɣas ulamma tutlayt truḥ-asen, ameɛna ad d-nini tamaziɣt d tamuɣli, c'est une vision. D iẓuran, d idles, donc mazal ar ass-agi ad tuɣal, tuɣal-d ɣur-sen, d ayen yessefraḥen. Ma nwali atmaten-nneɣ di les Îles Canaries refden tamaziɣt, wagi, yeɛni, d ayen i d-yettaken tazmert, d ayen i d-yettaken tissas, ad d-nini s waṭas. Yernu ad d-nini, ad twali tura ula d iberraniyen, tiberraniyin refdent ccna n tmaziɣt, refdent daɣen tajmilt i Yidir s ccna-ines, anda yessaweḍ tameslayt-nneɣ, tezzi-d akk i lqaɛa. Am daɣen Dda Lmulud yessekfel-d tamaziɣt, amek i d-yenna Malik, d tidet, di les Îles Canaries, anda qrib truḥ tenger, yuɣal teǧǧuǧeg-d, ur nettu ara amek i d-isemma imḍebber-agi les Îles Canaries, yessuter tamunent i tmurt-is, niqal yettewwet, ceggɛen-d wid akka t-itenɣen i tmurt n Lezzayer. Cfiɣ-d deg useggas-nni 70, deg wayeg ɛerḍen amek ad t-nɣen di tmurt n Lezzayer. Ad kemmleɣ, yeɛni, ɣef wayen i d-yenna Malik. Yernu, semmeḥ-iyi, xaṭer tamaziɣt teffeɣ akkin, ttwira daɣen atmaten-nneɣ Iṭergiyen, xaṭer attan ur kelli seddaw ṣṣeḥra, tamurt-nneɣ attan di Burkina Faso, attan di Lmali, attan di Niger, attan di tout ça. Tamazɣa, yeɛni, tesɛa annar yehraw, yehraw mliḥ. Seg uzekka, lukan timura akk Tmazɣa ad dduklent, ad xedmen yiwen n wannar n tdamsa, un champ, ad nini, un champ économique, tfehmeḍ? Aql-aneɣ d 100 melyun n yemdanen, nezmer ad nini, yeɛni, ilaq ad nesɛu les visions-agi, ad nesɛu tamuɣli-agi, deg wayeg ad teddukel Tamazɣa, tamaziɣt ad tili d lsas, ameɛna ad nedhem amennuɣ i tdamsa, akken ad nqabel l'Europe, xaṭer tettwalim ass-agi, tamurt, ma ruḥeɣ, mi nettruḥ ɣer Lmerruk, ad neḥḍer dinna, di tesdawit, neɣ ad neḥḍer deg unejmuɛ, ur tettarraḍ ara s lexbar belli teffɣeḍ si tmurt n Lezzayer. Axaṭer ncubeh mliḥ, ama di tmeslayt, ama di tmuɣli, ass-agi ẓerben-aneɣ sin n wegduden i yesɛan yiwen uẓar, rran ẓẓerb, amek ula d timlilit, ad truḥeḍ ar tmurt i k-iɛeǧben, ad truḥeḍ ar atmaten-ik Lmerruk. Wagi, ad twaliḍ lḥala. Donc, ilaq ad nwali ar zdat, amek, yeɛni, Tamazɣa ad d-tuɣal ar laṣel, akkenni ad d-neslal dagi, ad d Rebbi uguren-nneɣ. Nekk bɣiɣ ad d-rnuɣ daɣen, akken ad d-nesbeggen acḥal meqqret tmurt n Tmezɣa. Thedreḍ-d, Dda Saɛid, kečč d Malik ɣef Imaziɣen di les Îles Canaries. Tura s l'ère numérique-agi-nni, s les réseaux sociaux et tout ça, nezmer ad nwali des reportages i xeddmen lɣaci, win yebɣan ad yexdem un reportage, ad t-id-yeddifuzi sur les réseaux sociaux, des reportages ɣef tmurt n Siwa, i yellan tuddar imaziɣen di la région n Siwa, i d-yezgan di Maṣer, ar tilisa gar Maṣer akked Libya. Ad twaliḍ kra n tuddar akkenni, dduklet d Imaziɣen, arraw-nsen ttmeslayen tamaziɣt. Tura akkagini, ɛam 2021, mazal arraw-nsen ttmeslayen tamaziɣt, u sɛan la fierté ad ilin d Imaziɣen. Safi Tamazɣa tekka si les îles Canaries alma d Siwa di Maṣer. U bɣiɣ ad d-rnuɣ daɣen yiwen wawal daɣen, bɣiɣ ad souligniɣ azal ameqqran i wayen i d-tenniḍ seg lina, a Dda Saɛid, par rapport à tmeslayeḍ ɣef la vigilance, meḥsub d ṣṣeḥ. Amennuɣ i nennuɣ si 1963 ar tura, nḥella-d aṭas n les acquis, ama di tlelli, ama di la reconnaissance n tmaziɣt et tout ça. Mais ilaq-aɣ ad nili, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ilaq-aɣ ad nili, ad souligniɣ ayen i d-tenniḍ seg lina, a Dda Saɛid, ilaq-aɣ ad nili vigilants. Ça veut dire, mačči ayen akka d-nḥella tura, dɣa ad neḥseb c'est acquis pour de bon. Yezmer, zemren ad d-asen wid ay iɛerḍen ad ɣ-t-kksen. Safi, d annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef la vigilance. D ayen yellan, d ayen yellan, ad nettwali ula timura-agi i yuẓen ar zdat, izerfan-nsen, tikwal yella anda adabu ad yebɣu ad s-nekkes izerfan-nsen, ama izerfan deg uxeddim, ama izerfan di tlelli, ama, tfehmeḍ. Donc, tilelli ur tt-tettḥelliḍ ara, yeɛni, ad d-nini, i lebda. Yezga ad tiliḍ tukiḍ, ad tiliḍ, ilaq ad tbeddeḍ ɣef iman-ik, akkenni, xaṭer adabu wagi i d tafellaḥt-is. Ad yeɛreḍ amek, yeɛni, ad yerr timetti seddaw uḍar-is. Ilaq timetti ad tbedd ɣef iman-is, ad tennaɣ. Ihi, yella acu yettwazerɛen, yella acu yettwaxedmen, ilaq ad s-neqqar i ilemẓiyen-agi n tura, s-neqqar, ilaq ad tɛandem, ad twalim ar imezwura-nwen, ad twalim ar widak i d-iḥellan, amek i d-iqqar Si Lḥusin, Allah yerḥem, iqqar, ma nekkni nḥella-d akal, kunwi ilaq ad d-tḥellim tamurt, ilaq ad d-tḥellim timunent, ilaq ad d-tḥellim, ad d-nini, ayen i mu nsemmi la démocratie, ad d-tḥellim amur uzzayri, c'est-à-dire la citoyenneté. Wagi ukli ulac-it, ulac-it. Donc, yewwi-d Rebbi, amennuɣ ad iḍul, amecwar ɣezzif, meɛna ma yili tikti teffeɣ-d s abrid, amek i s-nenna Ben Mhidi, ad t-yerḥem Rebbi, ini-as nḍegger tagrawla s abrid ad texdem ccɣel-is. Ihi, ass-agi, yella dɣa acu yesferḥen, ur numin ara belli agdud azzayri ad yeddukel akkagi, ad idhem amennuɣ am tegrawla-agi n furar n 2019, quand même, tezwi aɣebbar ɣef ugdud azzayri, ɣef tuyat-is, ad yesbeddel lqedd-is, axaṭer ass-agi ddunit akk la tettferriǧ, ad twali deg-neɣ. Wagi, yeɛni, d ayen i d-yettaken asirem. Ihi, rnu ad d-nini, ad nuɣal ama d 80, 80, tura, yeɛni, imusnawen irkelli Izzayriyen nnan-d, lukan, yeɛni, i nedda, i netbeɛ amennuɣ n 80, lukan netbeɛ amennuɣ 2001, ur ɣ-tḍerru ara akkagi, ur ttruḥun ara acḥal iseggasen akkagi. Wagi yettwaqenneɛ agdud azzayri belli di ṣṣwab i nella, di tidet i nella, di ṣṣfa i nella. Nessaram ad neddukel akk akka, meɛna nniɣ-d, amennuɣ akka, ulac ayen ad d-tḥelliḍ, ad d-nini, bla ma tḍeḥḥaḍ, bla ma tsebbleḍ, bla ma tuzzleḍ, akka i d lecɣal n tudert. Akken i s-yenna Meɛtub, yenna-yas ulac ticraḍ ur d-nefki ara idammen. Voilà, yenna-d Lwennas, Allah yerḥem, tajmilt, xaṭer ilaq ad t-id-nader, xaṭer ula d netta, deg umennuɣ urkelli i d-nedhem qbel 2001, ad d-nini, ɣelli i yeɣli, yeɛni, tamenɣiwt n Lwennas di 1998, daɣen d ccama nniḍen di tmurt n Leqbayel, yernu skud ur s-d-rran ara, ur d-tban ara tidet, ɣef lmut-agi-ines, d ayen daɣen i yeqqimen d ccama deg ugdud n tmurt n Leqbayel. Tidet, cukkeɣ tidet, lmut. Asirem ilaq ad yili, wala bud ad yili. Ihi, d asirem i ɣ-yeǧǧan mazal ad nleḥḥu, mazal ad nqeddec, ur neqḍiɛ ara layas. Leḥsab, yewɛer lḥal. Ilaq daɣen tagi, tidet-agi ilaq ad tt-id-nini. Adabu-nneɣ yewɛer mliḥ. Akka i d-tenniḍ, iwɛer tidet, dɣa ad farṣeɣ tagnit ad k-fkeɣ yiwen useqsi. Ma nexdem un parallèle gar amussu-nni n avril yakk d umussu-yagi populaire n tura, lḥirak, amussu n 80, avril 80, yesɛa imḍebbren, yesɛa des figures qui avaient mené le mouvement. Ya hal tara, acu tamuɣli-k keččini par rapport à lḥirak-agi, ma laqen-as imḍebbren deffir wumi ay yili ugdud? Axaṭer akka i iruḥ, mkul yiwen ay ijebbed wa ikerref, ur d-iban wara. Wagi kan c'est un parallèle yakk d avril 80, yesɛa imḍebbren, sselḥan-t, atan yefka-d, yeǧǧuǧǧeg, yefka-d le résultat, icebba-yi Rebbi d wagi d abrid i lḥirak-agi actuel. Acu d tamuɣli-k? Tamuɣli, axaṭer ad d-nini, nɛedda-d di 80, d tidet, axaṭer widak i yuẓen ar zdat, qeblen lḥebs, qeblen tiyitiwin, qeblen annect-agi, dehmen ar zdat, daɣen agdud yetbeɛ-iten, axaṭer iwala, yeɛni, ḍeḥḥan si terwiḥt-nsen, wagi, donc, ma taẓeḍ ar zdat akkagi, tezwireḍ di lqum, donc, lqum ad k-yefk, ad k-iqader, ad k-yefk azal-ik. Syin akkin daɣen, ur ntettu ara daɣen acu yeḍran, Malik, di 2001. 2001, teffeɣ-d, yeɛni, deg umussu-nni, deg way ɣlin imecṭaḥ ilemẓiyen-nneɣ, tilawin, 126 n lerwaḥ, ur ntettu ara widak yettwajerḥen, widak iɛaben, widak, asmi i d-kkren widak tudsa-nni, l'organisation, bon, nekkini ur ḥemmleɣ ara awal-agi leɛruc, axaṭer am akken-nni bɣan ad ɣ-ǧǧen, yettusemma nekkni d tametti taqdimt, archaïque neɣ acu, d amussu citoyen, d amussu akkagi d taɣrimt, les citoyens. Donc, imiren nnan-d belli ilaq ara d-ifrari yiwen. Ilaq ad d-ifrari, c'est une organisation horizontale i yeǧǧan, yeɛni, am akken i ǧǧa lḥala di ṭṭlam. Ur neẓri ara anwa i yeddebbiren, anwa i yeddebbiren, netta s tuffra, llan wid i d-sefrarin, alors nezmer ad d-nini daɣen, wagi teqqim akkenni, ad d-nini, di ccfaya n ugdud, balak aɣ-kellxen, kellxen di 2001, xaṭer wwin-ten imiren ar yiwet lemcawra di Club des Pins, acu d-ḥellan, fehmeḍ. Tura, ur sen-nṭegger ara, yeɛni, ur nettraǧam ara neɣ acu. Mi wagi d ajerreb, ilaq, tuccḍa tella, ur nettuɣal ara. Ihi, acu yeḍran tura? Ad d-nini, adabu-agi, ad k-yini ur tesɛam ara imḍebbren. Meɛna nwala mi d-fraren kra, ayɣer ihi i tewwim lḥebs Ṭabu, ayɣer i tewwim Tajaddit, ayɣer i tewwim widak-nni Buman, ayɣer i tewwim lḥebs? Ihi ma nerra-d imḍebbren, anta ur tḥebsem, anta ur lḥebs? Donc, tagi, meɛna, d tidet, wagi d ugur, yeɛni. Amussu-agi, yesɛa, ilaq ad yebdu tura ad yecɣel, xas ulamma ad rren iman-nsen, ad xemmen, ad mlilen, ulac acu n imenɛen ad mlilen, ad mǧadalen, ad xedmen des propositions, ur nezmir ara ad neqqim kan akka. D lawan, yeɛni, way ad nsers ar ṭṭabla, timsal-agi n tmendawt, acu tmendawt s usan nleḥḥu? Timsal-agi taɛḍlit, la, ad s-nsemmi akka s teqbaylit, la transition. amek ad teddu. Donc, ur d-nenni ara xas nesqerdec, nemlal. Ur d-nenni ara d nekkni i d imḍebbren umussu-agi. Ulac acu i ɣ-imenɛen, acu i ɣ-iḥermen, akken ad nemlil, akken ad nembaddal tiktiwin, akken ad ndibati, akken ad d-nessufeɣ kra. Wagi, taswiɛt tḥettem ass-agi, yewweḍ-d lawan tura, deg wagi, yeɛni, tewwa teswiɛt, akkenni wid i d-ifraren, ad qqimen ar ṭṭabla, ad d-sersen, axaṭer ad twaliḍ mulac, ad s-d-afen amek ad t-bḍun, amek ad t-ferzen, amek ad sfeɛfɛen amussu-agi, netta d ayen yessefraḥen, d ayen imeqqren, ilaq ara ad iḍiɛ akka, axaṭer ma truḥ tagi, nugad ad nuɣal ar deffir, yeɛni tamurt ur d-terfed ara s uqerru. Donc, lɣella-agi, yeɛni tadukli-agi, ass-agi, ilaq-as ad tesɣezfeḍ, ad teffɣeḍ s kra, yeɛni kra n ttawil, c'est des moyens politiques, des propositions, wagi, ass-agi, nqeṣṣer cwiya, nexdem yiwet temlilit ɣef 20 yebrir, wwin-at di tdukla RAJ, imuqan RAJ, yella Fersawi Ɛebdelwahab, tella la proposition-agi, tella tikti-agi, wagi, ad mlilen wigi d-ifraren akka, wigi d-ibanen akka, i yettwassnen, ad qqimen akken, ils vont débattre, meqqar d tiktiwin, meqqar d ambeddel, akkagi, et tout ça, syenna yella acu ad d-ilalen, yella acu ad d-ilalen, wala aneggaru d tidet, ad yuɣal ama d agdud, xaṭer tura am akken nugi tifranin. Tifranin di lqefs. Acu tefranin akka? Ur tezmir ara ad tili tefranin, ma ur nefra ara timsal-agi tlelli, timsal-agi ad teldiḍ annar aserti, l'ouverture du champ politique, ad teldiḍ annar isallen, akkenni, ma ur d-teṣluḥ ara tilivizyu nekkini, akkenni amek ad qenɛeɣ agdud-agi? Ma ur sɛiɣ ara azref akkenni ad jemɛeɣ lɣaci-inu nekkini, imeɣnasen-inu, akken ad sen-mmeslayeɣ, yeɛni la liberté d'action politique, ma ulac-itt, amek ad neddu akkagi? Nuhni ttkemmilen deg ubrid-agi ǧerrden, abrid-agi, wagi, yeɛni, qeflet. Ihi, donc, d tidet, amennuɣ ad ikemmel, lameɛna a wi yufan, wigi i d-ifraren, ur sen-neqqar ara imḍebbren, mi ttwassnen, ttmeslayen di tilivizyu, ttmeslayen deg iǧernanen, ttmeslayen, ass-agi d lawan wayeg ad qqimen ar ṭṭabla, ad d-mudden kra, yeɛni, tmuɣli, amek ad naẓ ar zdat. Ok. Tanemmirt-ik a Dda Saɛid. Ad iniɣ nelḥeq-d ar taggara n tedwilt-agi, n tnagit-agi. I temlilit-agi, voilà. Ɣef watmaten, tisetmatin i yellan di lɣerba yid-wen. Fehmeḍ? Tanemmirt-ik a Dda Saɛid. Tanemmirt-ik a Dda Saɛid, tanemmirt i lweqt i ɣ-d-tefkiḍ ass-agi-ni. Aṭas i neḥfeḍ ar ɣur-k ass-agi-ni, u aṭas i ḥefḍen lɣaci, widak i aɣ-d-yeslen. Tanemmirt tameqqrant, Dda Saɛid. Tanemmirt i leqdic-nwen, afud igerrzen i leqdic-nwen, ula d kunwi s wazal-nwen tesselḥayem tamaziɣt-nneɣ di tmurt ibeɛden, ihi d ayen yessefraḥen, numen belli tutlayt-nneɣ, idles-nneɣ, iẓuran-nneɣ ur ḥebbsen ara, ad nnernin, ad ǧuǧǧgen, ihi tanemmirt tameqqrant, afud igerrzen i leqdic-nwen, s lferḥ ameqqran i d-nesɛedda yiwet tedwilt, ur d-nerra ara s lexbar amek iɛedda lweqt, fehmeḍ? Yid-wen. Ttaram yiwwas ad d-naweḍ ar ɣur-wen. Di lehna. Tanemmirt-ik, nessaram justement ad ɣ-tettunefk tegnit ideg ad k-nwali daki gar-aneɣ, udem s udem, ad nerḥeb yes-k, ad nefreḥ yes-k, yakk d imeddukal-ik, akk d wagad iqedcen f tmaziɣt. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, a wen-yerr Rebbi lxir sɣur-s. Nessaram targit ad tuɣal d tidet, ad naweḍ ar wass-nni, am ass-agi. Ncallah, ncallah. Di lehna. Ihi, tanemmirt-ik a Dda Saɛid. Tanemmirt a Dda Saɛid. Ar timlilit, afud igerrzen, voilà, tanemmirt. Ar timlilit. Tanemmirt-nwen akken ma tellam a wid i ɣ-d-itabaɛen, ad wen-d-nini tanemmirt. Newweḍ-d ar taggara n tnagit-agi akked Mass Saɛid Xellil. Ncallah di tnagiyin nniḍen, di teswiɛin nniḍen, asmi iɛeddi le Covid-19-agi, ad nemlil, ad neqqim, ad nemyehḍar, ad nemwali s wudem ar wudem. Tanemmirt-nwen et bonne soirée.